This is And look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! RKO! From out of nowhere! Do you know what's there? Waiting beyond that beach. Immortality! Take it! It's yours! No! God, please, no! Do it! Hey, coke up for my breakfast, hold that pistol, yeah. ちょうどこんな風にだったか。俺の両親もお前ら木の葉の忍びに目の前で殺された。 Let him go, and I swear we will forget.